Genesi capitolo 49 Giacobbe benedice 'e figlie. Giacobbe facette chiamà tutt' 'e figlie e dicette a loro, Auniteve pecché ve voglio fà sapé pe tiempo tutto chello ca succederrà a vuje dint' 'e tiempe ca ancora hanno a venì. Accucchiateve e sentiteme figlie 'e Giacobbe, sentite a Israele 'o pate vuosto. Ruben, tu sì 'o primmo nato, tu sì 'a forza mia, 'o primmo frutto d' 'a semmenta mia, Tu si' chino 'e audanza e chino 'e forza, vullente comm' 'a ll'acqua. Tu nun sarai maje 'o primmo, pecché hê 'nchiavecato 'o lietto 'e pàtete e hê 'nchiavecato 'o lietto addò si' sagliuto. Simeone e Levi so' frate. Mmiez' 'e viulenza tutte chilli curtielle loro. L'anema mia nun trasesse maje dint' a tutto lo 'mpuosto loro. 'O core mio nun s'aunesse maje dint' a tutte ll'audunanzie loro. Pecché cu 'a collera hanno acciso ll'uommene e cu 'ardenzia hanno struppiato 'e vuoje. Maleritta 'a scigna lloro pecché china 'e viulenza e tutta 'a collera lloro pecché so' state assaje fetente. Io spartarraggio dinto a Giacobbe e spartarraggio dinto a Israele. Giuda, tutt' 'e frate tuoje te regneranno 'e roglio, 'a mana toja sarrà 'ncopp' 'a capa 'e tutt' 'e nemice tuoje, 'nnanze a te se metteranno cu 'a faccia 'nterra 'e figlie 'e pàtete. Comme nu giovane lione chino 'e forza, si' tu, Giuda, cu na bona caccia si' turnato, figlio mio. Mo s'è sdraiato 'nterra e s'è avvuccato comm'a nu lione e comm'a liunessa, chi tene forza d' 'o fa sosere 'a terra. Nun sarrà luato 'o putere dint' 'e mmane 'e Giuda, né 'o bastone d' 'o cumanno 'mmiez' 'e piere suoje, 'nzino a quanno nun venerrà chillo ca s' 'o pigliarrà 'a dint' 'e mmane soje, pecché appartene a isso, e a chisto staranno a sentì tutt' 'e popole d' 'a terra. Chisto attacca 'o ciucciariello suojo vicino 'a vita, e 'e figlie d' 'a ciuccia soja na vita assaje sciòveta. Lava 'a vesta soja dint' 'o vino e 'o mantiello suojo dint' 'o sango 'e ll'uva. Tene ll'uocchie suoje scheriate p' 'o vino e tutt' 'e diente suoje so' janche p' 'o latte. Zabulon alluggerà vicino 'a sponna d' 'o mare e sarà chillu puorto addò abburdarranno 'e bestiamente, cu 'o cianco suojo avutato a Sidone. Isacar è nu ciuccio assaje ajardo, accufuliato, 'mmiez'a nu jazzo radduppiato. 'A vruta ca chillu pizzo 'e repuoso era assaje bella, ca chillu peso era chino 'e bellezza, ha chiajato 'e rine soje e purtà 'a sarma e è stata arretuta fino a 'e fianche furzate. Dan giudecarrà 'o popolo suojo e giudecarrà pure tutte ll'ate tribù 'e Israele. Addeventasse Dan nu serpe 'mmiez'a 'a via, na ciriella curnuta dint' 'e sentiere, ca mozzeca 'e garrette d' 'o cavallo e se ne jette arreto 'o cavaliere ca 'o sta cravacanno. I' spero 'int' 'a sarvezza toja, Signò. Gad, si vene assardata na mazzamma attaccarà tutta chella genta soja ca sta arreto. Aser, 'o ppane suojo è sempe chino 'e rasse, chisto è capace 'e fà cose chine 'e durcezza ca ponno ì sulo annanze 'o rre. Neftali, è na cerva allanzata, ca sgrava cerviattole assaje aggraziate. Giuseppe, è nu sguiglio 'e cippe chino 'e frasca, nu sguiglio 'e cippe chino 'e frasca vicino a na surgiva. E rammelle suoje Se stenneno 'a copp' 'o muro, l'hanno fatto 'ntussecà chille ca tiravano 'e ffrecce. L'arco suojo invece è rummaso sano, 'e vraccia soje se moveno 'e pressa 'e pressa, pe mezzo d' 'e mane d' 'o Dio 'e Giacobbe, d' 'o nomme d' 'o pastore, 'a roccia 'e Israele. Chillu Dio d' 'o pate tuojo t'aiutasse sempe e te benedicesse sempe chillu Dio onniputente. Mannasse 'ncuollo a te tutte 'e benedizione 'a cielo, 'e benedizione dint' 'e zuffunne 'e ll'abisso, benedizione d' 'e zezzelle e benedizione d' 'a panza. E benedizione 'e pàtete appassano assaje 'e benedizione d' 'e munte antiche e calamite d' 'e cuolle eterne. Scennessero 'ncopp' 'a capa 'e Giuseppe e 'ncopp' 'a capa d' 'e principe 'e benedizione 'nfra tutt' 'e frate suoje. Beniamino è nu lupo pronto a sbramà. 'A matina se strafoca 'a caccia e 'a sera sparte chello ca ha truvato dint' 'a caccia. Chiste so' tutte chille ca hanno furmato chelli dudece tribù 'e Israele. E chesto è tutto chello che le dicette 'o pate lloro. Quanno dette a lloro 'a benediziona soja, isso a ognuno 'e lloro dette 'a benediziona soja. L'urdemo mumento è 'a morte 'e Giacobbe. Po' dette a lloro chistu cumanno, I' sto pe' essere aunito a 'e pate mieje, atterrateme vicino a chella caverna ca se trova dint' 'a terra 'e l'Efron Littita, dint' a chella caverna ca se trova dint' 'o campo 'e Macpela, che sta faccefronte a Mamre, dint' 'o paese 'e Canaan, chella ca Abramo s'accattaje cu tutto chillu campo a Efron Littita, Comme na pruprietà pe nce atterrà arint' tutt' 'e muorte d' 'a famiglia soja. Là atterrajeno Abramo e Sara, 'a mugliera soja, là atterrajeno Isacco e Rebecca, 'a mugliera soja, e pure là aggio atterrato a Lia. Chillu campo 'e chella caverna ca se trova dint' a chella terra ca primma apparteneva a Littite e Abramo s'accattaje dint' 'e mmane 'e Efron Littite. Quanno Giacobbe fernette 'e dà chistu cumanno a tutt' 'e figlie suoje, arrugnaje 'e piede suoje dint' 'o lietto. E murette e fuje aunito a tutt' 'e pate suoje.